Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no kuv los qhia txog ib tug tshuaj rau peb sawv daws tau kawm paub mus ua ke na. Tej zaum nej ib co nej kuj paub paub lawm, ib co kuj tsis paub yom. Tab sis tus tshuaj ntawm no ces peb hu tias tus tshuaj txuas txha no na yom, dub yag txuas txha no na. Ces nws yuav dub dub zoo li no, ces nws yuav ua ib vog ib vog li no na. Nws ua ib vog ib vog li no ces nws nyiam tuaj nyob rau cov hav zoov loj loj, hav zoov nuj txeeg li no xwb yom, hav zoov muaj hav tsawb, hav zoov nuj txeeg li no xwb na. Nws nyiam tuaj rau cov hav zoov zoo li no yom, ces nws tuaj nyob rau ntawm tej toj pob lossis yog tias tej rag kev nyob rau tej lub hav zoov xws li tias txias txias zoo li no na. Ces rov qab los tham txog tsob tshuaj ntawm no yom, tsob tshuaj ntawm no no ces nws yuav pab rau cov tib neeg uas xws li hais tias nej ntog los yog tias nej tsoo qhov twg raug tes raug taw los yog poob ntoo tej na yom, ua rau nej uas nim no tes taw o lossis yog doog ntshav ntsuab xiab li ntawd na, es pheej o los yog tias yus ntxeev leeg mus tsis tau ko taw, los yog nej ntog tsheb nej poob ntoo es nej dam ceg pob txha tawg los yog tias dam tes dam taw na yom. Ces nej muab tus tshuaj ntawm no coj los tsoo na, tsoo coj mus xwv sov so coj los qhwv rau qhov chaw doog ntawd, los yog hais tias coj los qhwv rau ntawm qhov nej qhov pob txha tawg los yog pob txha dam ntawd na, ces nws yuav ua rau koj cov ntshav doog ntawd xam sai sai na yom. Nws yuav ua rau koj cov ntshav doog ntawd xam sai sai heev, ces yuav ua rau koj qhov nqaij zoo sai sai. Tsis tag li xwb, nws yuav ua rau koj qhov pob txha xab xeeb rov qab tuaj na yom, xab xeeb zoo rov qab tuaj, nws ua rau koj qhov kev raug mob ntawd zoo sai no na. Ces tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws uas yog cov paub lawm ces kuj tsis ua li cas yom. Tab sis yog tus tsis tau paub no ces muab qhia rau nej ua kev kawm kev paub es nej coj mus siv rau nej, seb nws puas pab tau rau nej na yom. Tab sis tus tshuaj ntawm no no mas cov paub siv mas lawv yeej siv los lawm ntev ntev niaj ntau xyoo ntev niaj ntau tiam yom. Yog ib tug tshuaj uas nws tus lav xab nab ntawm tshuaj ces nws cov nplooj yuav tuaj ua ib tshooj ib tshooj li no na. Ces nws ua ib theem ib theem li no tuaj no ces thaum nws ua uas theem tuaj txog rau ntawm, kuv mam ua rau nej yuav tshav kub kub thiab kuv tsis pom tseeb li na. Nws ua ib theem ib theem tuaj ces nej saib hais tias thaum nws ua ib theem tuaj txog ntawm qhov theem no no ces nws mam li nim no tuaj ib tshuam nplooj na, ces nws rov qab txuas tuaj saum no ces nws mam ua ib tshuam nplooj no. Ces nws tuaj zoo li no yom, nws tus nplooj thiab nws tus lav xab nab ntawm cov tshuaj ces nws tuaj zoo li no na. Ces yog hais tias leej twg uas nim no koj muaj a kas mob na yom, xws li tias ntog tsheb lauj, poob ntoo lauj, los yog hais tias koj ua ib qho dab tsi lauj na, es raug koj doog tej thaj ntsuab xiab los yog hais tias koj tawg txha los yog dam tes dam taw no ces koj mam li muab coj los siv li qhov kuv hais ntawd na yom. Coj los xwv sov so, tsoo xwv qhov sov so rau ntawm qhov chaw uas qhov uas koj raug mob ntawd na, koj tej nqaij uas qhov raug mob ntawd ces koj muab qhwv sov so, ces yuav rau koj cov ntshav yaj sai, koj qhov nqaij ntawd yuav rov qab zoo sai, yuav ua rau koj cov pob txha nws rov qab xab xeeb tuaj txuas tuaj no na. Ces yog tsis hais tib neeg li os, tej qaib tej npua los koj yeej xam maj qhwv tau ib yam na, yog dam tes dam taw tej ntawd na yom, siv tau zoo kawg li na. Kuv tus me nyuam ntxhais wb tuaj pem teb os, wb tuaj pem teb, tej hav teb hav tsawb no mas kho siab tiag tiag. Tej no ces muab nrau kev tas li na. Dej nplooj tshuab qwv nplooj taug kev yom. Ub, cov nplooj no tshuab tsis laib, tshuab tsis laib me pais. Tsis pais, puag tim tej no mas kho siab tiag tiag.